buongiorno buongiorno a tutti buongiorno molto presto stamattina ci siamo alzati che ora sono 5 e mezza siamo già in autostrada direzione Roma per andare a finire gli ultimi lavori come avevamo detto gli ultimi ritocchi al nostro Discovery lo facciamo bello per partire andiamo a fare un po' di lavori Teddy è ancora assonnato noi pure e via ci vediamo dopo ci vediamo dopo ciao ora è otto e trentanove pare che siamo arrivati o no? quanto ci manca? no e ora siamo fermi a un casello perché quello lì non riesce si vede a pagare con due spicci perché veramente e fuma fuori da finestrina ma eeeh Teddy cosa ne pensi? oh mamma mia guarda Teddy vai dietro oh mamma mia Got me Can I feel you? Got me Got me Can I feel you? I don't wanna call you I don't wanna know what you think I'm the one you go to Whenever you feel like you're about to sing I don't wanna just forget you, but I wanna be fine I'll be waiting for a scene to light up, yeah And your heart is out of sight I just wanna feel mine Hey, yeah I could become the one for another one Hey, yeah Don't you go to the floor? Don't you go to the floor? What's up? I know I'll be doing for it I don't wanna I don't wanna fear you tonight Got me Got me I don't wanna see you I don't wanna hear you tonight I don't wanna fight you You don't wanna know if I feel right I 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 don't know if I feel right I don't know if I feel right È stata una grande giornata, è stata veramente bomba, abbiamo iniziato a fare tutti i lavori, adesso ha iniziato a ultimare, sì ha iniziato nella giornata, tanti tanti tanti, tanti lavori, siamo già a letto perché siamo distrutti, il riscaldamento funziona da paura, il letto, il letto è comodissimo e ragazzi abbiamo dormito dentro l'officina, siamo dentro l'officina con la macchina a dormire dentro, proprio noi ci molliamo noi dalla nostra macchina. E non molliamo, domani mattina si ricomincia presto, in teoria si dovrebbero finire tutti i lavori, quindi ci vediamo domani, buonanotte. Ciao. E lui si prende tutto il posto. Ciao. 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 tutto le forbici sono lì le forbici sono lì devo mettere più qua non lo so non lo so per la pressione del tubo tu devi arrivare qua si prendi sempre le stecche guardi la stecche prendi le stecche così no? si però basta che ti arrivi il tubo hai provato? si arriva arriva in cima prima era nel mezzo questa questa si si c'è un medici in piedino si blu giallo blu giallo nero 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 poi diventava grigio nero grigio vedi che non sono l'unico scusa me l'ha dettato me l'ha dettato poi diventa grigio poi c'è il rosso rosso che diventa rosa poi c'è il rosso rosso che diventa rosa poi il rosso diventa rosa rosso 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 poi rosa si ero o si No Alza tutto, alza quanto vuoi Vai, alzo io? Abbasso Abbasso Non ti stacca la ruota Te l'hai disposto a ti eh Si Si Non ti stacca la ruota Non ti stacca la ruota Vuoi qua il sottello? Si Ok Non ti stacca la ruota Non ti stacca la ruota E lo mettiamo qua Per il tuo dove lo metti Allora Vai te Teddy A prenderlo Andiamo Tieni Perfetto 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 L'abbiamo fatta L'abbiamo fatta Perfetto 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 And your heart is out of sight I just wanna feel mine Hey you I'm gonna be the one for another one Hey you Maybe then you know that I was never one I don't wanna see you I don't wanna fear you tonight You don't wanna know me